Oui. Ciao. Ciao. Com'è la roccia? Umida? No, è benon. Si sta anche bene. Quelle vie là cosa sono? Quelle da scaldarsi? Sì, di cui una è quella bella che ti dicevo.